Persona hat dat vote an. Mahau ari voter an Anturian Parliament to Halapa, higher Lee Kutumach Gengenishin. Kerson, Erson, Geresha Undoi, Sinun Gut de Vieca Horshachet, Ir Maraha Alapa Ira Rui, Agus Kovis Gadarekachug. Gleva, Ach Kimmer. Hanyel Suich in Gilior Akin an a Parnish na Halapa, Erson's Gafai Hul Dinya an Alapa, Fergay Pain. An Archishin, Ha Ochter Genya Gadarekachug, Nabwil Parnish na Halapa, no BPA Akit. Shaw Marahat Iren Turg. Ek Aumen Tui, Yivu Da Fiper Balich. Ha Oon Erson the Skira Inital, and Skira Farlamage, and Zavila Furuch, Ags Ham Fair Eila Erson the Ronya Akit. Hanyel Anan Roin, Ach Rundes Moa, Ida Yervin Arsht, Gi Grun Skiren Parlamage. Ha Vot Skiril, Gemash Shimpli, Biur Turg and Yecha Hagiri Aviga de Rechachug. Sian yecha yev an arvis moa gi votachin sin skida farlamit sin a vunachis. Hooray! Is docha gavilo ganyachag in tistam sio, mor ha kujoch ir a chlachag an anturian parlamit sin a riach unacha. Canar an system kiad archery sio, mor chanurin ach un yech bunachag. Mor sin, fius geta veg an tur gima fashg, no geta yev a kach barach votachin kola, Se gyrach yn iech sy hyd archer a fwynachus. Sio, farafel y fwrt eil ac y cytrymach. Bi a genaf tyw yn ysgori mecha, agos bi yn torog gernach nes asg eir a fi a rir na haraf difotachin. Ond yn doesyn, leis a falet roniol ac et, tygi tu yn parsdi, no tagach yn yw eisiau molch, a gyri a fi a rechachag do ronia. Sio, faran bi cwysyn a fas un chynioch. Ha votach yn ysgir y parlamach i'r yn cwntag yn tosioch, agos mor sy'n, bu ffys ac yn cwheid y hyg er sy'n yn sgir yn parlamach yla, sy'n roi'n ac yd. Ha sio'r tors bwy i'r yn araf GVPA a farach a yif parti at y fwrt roniol. Gai sy'n yn araf GVPA a hai y hyg mar ha, a'i sclachu sy'n yn y fformula, gys obrychach ymach cofes a rychach yn y ronia. Ha grwn chwrs sy'n awn gygarafachach. Gach tŵrys, heich votach yn y roenig a clach yn y fformula. Agos yma'r horg eich sy'n, bwynach y ŵr i'r y hyg, gys yn roen y rychachog. Bi yn tarfachog sy'n gyienaf, gys yn cheis na BPA roenil ŵla y hyg. Hasgar lenten, has yn ynddoch ys gyfeil. Ha'n araf sy'ch hiat gy BPA a ha gach parti y ffain, a nid y fa a rir na haraf sy'ch hiat gy votach yn y fwynachod. Ha corym hast ag partyn ys lyga agos tagrych yn nhw eisiau mylwch a fi eir yn tyg, gys yn ffai lwch fwti eir yn iech y siar y rychachus na biech yn acha y hyg. Yn ish, ha un BPA sgirol agos siach BPA roniol acyd. Ha'n toch na'r BPA sy'n ŵla gyda rychachug, agos ffitio tu ffys a chwyd gyn iech sy'n biachga ma ha ffeim acyd i'r. Ta-da! Ha ciad ffichus yna I bawl di ffarmwys na halapa yn ishacin a rychachag na halapa fat.